Хъыгагӕн, райдайдзыстӕм Турчы цы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд, уымӕй. Абон бӕстӕйы стырдӕр горӕттӕй иу Измиры бын зӕхх банкъуыст. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕмард ӕхсӕз адӕймаджы, ӕртӕсӕдӕмӕ ӕввахс фӕцӕфтӕ сты. Горӕты бӕстыхӕйттӕй дӕсгӕйттӕ ӕркалдысты. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн куыстытӕ дзы ӕвӕстиатӕй райдыдтой. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон тарст адӕм систой сӕхӕдӕг. Зыны дзы, куыд удаист сты, уый. Ахуыргӕндты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, зӕххӕнкъуысты магнитудӕ уыд ӕхсӕзынӕхъӕнмӕ фараздӕсӕм хайы. Ӕдӕппӕтӕй зӕхх базмӕлыд дыууын иу хатты. Ӕрдзон фыдбылызы тых ахӕм уыд ӕмӕ ма суанг грекъаг сакъадах Самосыл дӕр банкъардтой. Информацион агентадтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уым дӕр фӕмард дыууӕ сывӕллоны. Уӕвгӕ уыдон дӕр ӕххӕст бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕма сты. Зӕххӕнкъуыст расайдта денджызон цунами. Йӕ уылӕнтӕ ӕрбагуылф кодтой, былгӕрон чи ис, уыцы туркаг горӕт Сефери Хисары уынгтӕм. Ӕмӕ ма куыд зонут, афтӕмӕй Измиры цӕры бирӕ ирон адӕм. Чысыл раздӕр мах ныхас кодтам не мфыдыбӕстӕгты ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садреттинимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ирон адӕмы минӕвӕрттӕн ӕрдзон бӕллӕх ницы знаггад ракодта. Абон сихоры фӕстӕ ӕртӕ сахатыл Турчӕн ӕртыккӕгӕм стырдӕр горӕт у Измир, уым зӕхх сӕнкъуысти, ӕхсӕз адӕймаг амарди, ӕртӕсӕдӕмӕ хӕстӕг цӕфтӕ чи у, уыдон афтӕ зӕгъынц. Измир алфӕмблайы ирон адӕмӕй дӕр бирӕтӕ цӕры, семӕ Аныхас кодтам, Хуыцауӕй бузныг, сӕ хӕдзӕрттӕн ӕмӕ сӕхицӕн ницы уыди. Хуыцау Турчы дӕр, нӕ фыдӕлты бӕстӕ, нӕ уарзон Ирыстоны дӕр ӕмӕ дунейы дӕр ахӕм фыдбылызтӕй хъахъхъӕнӕд.